Main nyelonong aja lu, kagak nyebut salam lagi. Assalamualaikum. Telat, kagak usah nyebut. Aduh. Mengapa wajahmu bermuram durja seperti itu? Tersenyumlah walau sedikit. Apaan sih lu? Itu dialog Ipul waktu casting, Mak. Dan Ipul lolos. Kagak percaya gue. Buktinya apa? Ada nih, bentar. Nah, ini dia buktinya. Elah, pakai lupa lagi beli cabe. Bu, beliin cabe ya. Mau kemana lu? Ya ampun, Emak, masih nanya aja. Ya Ipul mau casting. Aduh, siapa lagi sih ini? Aduh, Emak. Dek, lu di mana sih? Susah banget ditelepon. Lagi di jalan, Mak. Buruan pulang. Iya, Mak, tapi bentar lagi, Mak. Dede ada urusan nih. Urusan Emak jauh lebih penting. Pulang cepetan ya. Yaudah, iya. Aduh, gimana ya? Kalau gue pulang duluan ke rumah, ntar si Dinda di klinik dimodusin lagi sama si Rino. Apaan tuh? Kok bisa mabur kayak gue ya, kayak setan, jadi setan ya. Maaf, Bapak Berto. Ya? Bapak sudah dipastikan boleh pulang hari ini. Oh, baik, Sus. Nanti masalah administrasi saya selesaikan di depan. Oh iya, permisi Pak. Ya, makasih. Din, gimana bapak kamu? Dari awal saya sudah merasa. Sejak kedatangan kamu, dan sekarang dia juga ikut datang, saya merasa kalau ini bukan suatu kebetulan. Kamu sengaja kan nyuruh orang-orang itu untuk mukuli saya? Dan sekarang kamu datang kemari untuk melihat hasilnya. Ini hasilnya! Bi. Kalau kamu merasa dendam sama saya dan tidak terima sama perlakuan saya, langsung ketemu orangnya. Ayo! Ini, saya di sini. Bi, udah, Bi, kita pulang. Bentar, saya belum selesai. Ayo, Bi, pulang. Udah, duluan ya semuanya. Salah gua apa ya? Gua juga bingung, Dek. Apa ya? Hah, ini kayaknya ya, bokapnya si Dinda curiga sama lu. Dia curiga kalau lu udah nyewa tukang pukul buat mukulin bokapnya Dinda. Apa daya aku, Rin? Kalau gue pribadi sih, Dek, gue kagak percaya. Dilihat dari mananya ya. Lu yang sabar ya. Makasih, Rin. Lu selalu ada di saat gue lagi susah. Serundeng lo. Hah, lama amat si Dede ah. Dede, lama amat sih lo. Ini juga udah cepet, Mak. Emang ada apaan sih? Penting banget ya? Jelas penting. Kalau kagak penting, ngapain gue teleponin lo? Yaudah, ada apaan? Beli cabe. Hah? Beli cabe? Ya Allah, Mak. Ketimbang beli cabe aja sampai nelpon Dede. Kagak mau. Kan ada si Ipul. Ipul kagak ada. Dia lagi casting. Nah, ini si Oim. Apaan sih, Bang? Masa ganteng-ganteng disuruh beli cabe sih? Ah, gimana sih, Bang? Emang orang jelek doang suruh beli cabe. Ngomong apa lu? Enggak, Mak. Sini duitnya maksudnya. Buruan. Ye. Nih anak nih ya, kerjaannya ngunyah mulu, ngemil mulu, kagak mau kurus apa lu? Kalau kurus, gantengnya hilang dong, Rohim. Ya kan? Ini lagi nih anak, buruan jalan apa? Ini mah udah. Apaan? Beli cabe. Cepet amat lu. Mak kali yang lama ngobrolnya. Him, buruan pegang jidat mak. Ih, Hangat kagak? kagak kok, Mak. Biasa aja. Kurang piknik nih gue begini. Mungkin, Mak. Bau ih. Tapi itu kenapa sih benci banget sama mereka? Papi cuma nggak pengen supaya kamu tuh salah bergaul. Salah gaul gimana sih? Mereka itu baik gitu. Nggak mungkin macem-macem. Iya, awalnya aja baik. Nggak mungkin macem-macem. Tapi kesananya kita kan nggak tahu. Pi, Papi tuh kenapa sih jadi overprotective banget ke Dinda semenjak nggak ada Mami? Dinda, Papi itu sayang banget sama kamu. Kamu itu anak Papi satu-satunya. Papi nggak mau Papi kehilangan orang yang Papi cintai untuk kedua kalinya. Ngerti kamu? Iya, Pi. Dinda juga sayang kok sama Papi. Tapi Papi percaya ya, Dinda bisa jaga diri. Oke. Gitu dong. Cocok juga gue jadi jagoan super. Garis gantengnya masih ada. Tuh. Aduh. Tapi kata bapak, kalau nolongin orang nggak boleh ketahuan siapa kita ya. Lah, gelap amat ini. Gue jajal nih. Lah, bibirnya doang nih yang kelihatan ya. Aduh. Pakai apa lagi ya? Ini lah. Assalamualaikum. Udah kayak jadi mama. Masya Allah, nih anak. Gue cariin kemana-mana ada di sini. Pakai beginian segala lagi. Ngapain sih lo? Udah putus asa. Jadi laki-laki kagak laku-laku. Iya. Jajal doangnya. Mendingan lo sekarang ke sana noh. Tempatnya Hafiz. Katanya ada lowongan kerja bakal lo. Buruan deh. Kerja apaan sih, Nya? Kagak usah pakai nolak. Tempatnya basah. Lumayan daripada lo nganggur. Ya udah ya, Nya. Assalamualaikum. Bentar lah nih. Waalaikumsalam. Pakai beginian. Iya. Gue juga. Wah. Nah, ini nih baru namanya karyawan teladan. Kerja kudu semangat. Jabri, Kuncir, gua mau kasih tahu sama lu berdua ya. Mau kasih tahu apa, Bang? Nah, itu tuh. Bentar lagi mau ada karyawan baru di mari. Siapa, Bang? Nah, ini nih. Gua mau kasih tahu sama lu, yang penting lu kasih tahu aja cara kerjanya gimana supaya dia bisa. Oh, siap, Bang. Kalau gitu saya juga siap, Bang. Nah, gua cuma mau kasih tahu itu doang, ya. Kerjaan lagi deh yang rapi. Iya. Siap, Bang. Aduh, waduh, Cir, Cir. Kalau ada karyawan baru, pendapatan kita pasti berkurang, Cir. Loh, lah tadi kan saya tuh bilang siap aja di depan abang. Namanya juga abang. Ya udah siap-siap saja, nggak usah protes. Dia kan bosnya. Berarti kamu sarem. Kerja lagi kamu. Selamat datang, Bos. Cuci yang bersih ya. Siap, Bos. Yuk, tunggu di sana. Oke, Pi. Hei, kenapa bengong? Enggak, Bos. Cek, piringnya udah dicuci nih, Cek. Sini ya. Iya, Dek. Makasih ya. Nih, Apaan nih, Cek? ini teh bekal untuk kamu makan siang. Kan tadi udah dikasih sarapan. Ya, nggak apa-apa. Ini dibawa aja. Kan kamu udah bantuin Ece cuci piring. Yalah, Cek. Makasih ya, Cek. Cek baik banget sih sampai ngalahin kebaikan orang-orang terdekat Dede. Ya, ya udah, kamu berangkat kerja ya. Ece juga mau tutup. Ya udah, Dede bantuin ya, Cek. Udah nggak usah. Kan kamu udah kesiangan, ya. Ya udah, Cek. Saya pamit dulu ya, Cek. Ya udah. Makasih ya, Cek. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Dek. Mak. Main nyelonong aja lu. Kagak nyebut salam lagi. Assalamualaikum. Telat. Kagak usah nyebut. Aduh. Mengapa wajahmu bermuram durja seperti itu? Tersenyumlah walau sedikit. Apaan sih lo? Itu dialog Ipul waktu casting, Mak. Dan Ipul lolos. Kagak percaya gue. Buktinya apa? Ada nih bentar. Nah, ini dia buktinya. Apa hubungannya sama baju, Pul? Mak, baju ini tuh bakalan Ipul pakai nanti waktu syuting. Kok bolong begini baju lo? Justru itu, minta dijahitin. Ya udah, ntar gue jahitin. Tapi awas lo ya, kalau kagak jadi shooting lagi. Terima kasih Ibu, kau telah menyalakan kembali api semangatku. Hei, nyah kau dari hadapanku. Maaf, maaf. Hei, lepaskan cengkeramannya. Hei, kembali kau. Akan kudapatkan dia kembali. Astagfirullah, stres anak gue. Cir, kapan kita punya mobil mewah seperti ini? Ya, mimpi aja dulu. Rik, Saya mas Telonyar. Kamu tuh mau kemana? Eh? mau ke dalam, Bang. Wush, udah baca tulisan depan apa belum? Udah, Bang. Apa bacanya? Pengamen, pengemis, pemulung dilarang masuk. Kalau kamu udah baca tulisan itu, ngapain kamu nekat masuk? Nggak ada pemulung, pengemis, pengamen yang masuk, Bang. Maksudnya teman saya itu kamu. Nanya. Yang bersih, biar pelanggan seneng, semangat. Rik, kuncir. Iya, siap Bang. Nah, ini dia nih karyawan baru kita yang kemarin gue bilang. Oh, jadi ini karyawan barunya? Ganteng banget lu, pinter milihnya, Bos. Kenapa kamu nggak bilang-bilang dari tadi? Siapa namanya tadi? Dede. Dede. Mulai sekarang lu kasih tahu dah cara kerjanya, ya. Soal itu masih siap, Bang. Nah, Dek, kalau lu bingung, lu tanya aja sama dia berdua. Benar. Iya, Bang. Maaf ya, Bang, kalau saya ntar nanya-nanya. Lo ndak apa-apa, kita itu friend rekan kerja. Ndak masalah. Yaudah, sekarang lu ganti baju deh sono, ya. Gua ke dalam dulu. Siap, Bang. Bagus. Bagus. Kenapa ndak bilang kamu? Oh, jadi kamu karyawan baru? Iya, Bang. Ya sudah. Muka lu ngesel. Apa, Bang? Apa yang kamu bawa? Gado-gado, Bang. Tuh, gado. Coba lihat. Lumayan, Prik. Ya sudah sana. Gado-gadonya, Bang.